lahai Tuliram Ronghang ke ladak wildlife arlo ne ma angtan lo ne Arlong Pharla along ke ladak ke ko-an ne chi, 1000 ne hectare alongle ke alangli ke apple buguri abagan si non keklem. Ake aphan kitur ingjar sese sese lason anta keklem lake ilitum Karbi akhei aphan kechinek lo bo. Haladak Kuki akhei atum keplang ahem abuilding hem chardon kechikim. Non dak nelitum ke sarnung kechidi aphan helang anta cholongdun thekthe. Kopine a To ahavar along nanglitum pherangke abitung kevang dak nanghumri ke choro pariklo. Lapen dak nelitum Jilangso ahavar non pini arni akesung kadokave ladak ilitum Karbi Anglong angkang an ke kebi kethi anta sob arjulonglo, theklonglo, la social media lahai viral lo. Sitame lapu-an ke ilitum Karbi akhei aphan ekechenek ke komatching asorkar ha dak ilitum Karbi Anglong district aphrang ke District Council pulo, pini arni an ke Autonomous Council. Lapu-an aningkan 60, 70 pardet arta dolo sitame Karbi akhei aphan rat chari asong, council kechari asong atum ke lapu-an kechenek abang ke thekdun-ik longle pinlang ba chetong vangve pinlang. Sita penang aningkan pini arni ke lapu-an non kechari bom asorkar abangphu atum non la rat chari asong atum Karbi akhei aphan kechenek ke non kedobom asorkar atum aphansi thekdun-ik longlang. Lapen son thakthak si kaprek kaprek a-Karbi akhei a-Karbi arong si son thakthak eviction ke pini arni anta non anta paphlut phlepin lasonsi dambomlang. Sitame keche kebe parok aso asim parok atum kedo adim, aron re pen kedo adim along ke pini arni anta la alanglitum eviction dam thekthe. Daka kerene High Court pen, Supreme Court pen pu order alo vandong otdong council along biham anta non an anta alanglitum eviction ji aphan ahem arpong eviction notice pu pabon damthlap pu ta klem thekthelang. Sitame ilitum kopi apotlo ilitum Karbi akhei aphan abang ke pokpi pen keber pu sarlamthe ason non puta lason eber orop eber sisi lasonsi klem keduk kelak arat aphan kebi kethi atum non pini arni jo. Non ke becheng biri apor, hem ave, rit ave, non osomar pen kebi aklim angphar pen kedoji kethakji konatlo, non ta thengpi arum, lo arvo pensi, monit atum chepatibinsi, ajo anerlo mek kejang kebebe, kecho kejun sitame lasonsi, non ladak nelitum along lasonsi do, ladak Jilangso ahavar along. Lasi neli pudeji, la Forest Department atum ta, a-ot-e lasonlo keklem, ahoklo alanglitum. Nelitum aphan nangpu ke ladak ke wildlife ahavar dak ke marat longri pulo. Sitame non kechari bom ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along kedobom CM akehai Tuliram Ronghang ke ladak wildlife arlo ne ma angtan lo ne Arlong Pharla along ke ladak ke ko-an ne chi, 1000 ne hectare alongle ke alangli ke apple buguri abagan si non keklem. Alangli non ta aton aton LP daba atruck truck si non ta apple buguri ke supply. Ladak ilitum ahavar along kali, ha konane UP, konane West Bengal, lahai si lahai apple buguri alangli ke chojor dambomlo. Sitame ladak keduk kelak arat atum aphan ke ladak ke ingnam paru longle pusi alangli ke pirthe alangli adak Forest Department atum aphan hukum pipo, dak Forest Department atum abang ke rong aso aphan nangpachinek nangpaholo lo. Sitame lachot kelang Forest Department amonit mar-iklo, ladak Vajung pen vang pu para-iklo, kopilo Chirikengdang anat, ladak ke inut Forest Department amonit lo, ACF abangphu lo, lake Forest Officer lo, la alangli non bo kene rubber abagan keklemlo. Ante ilitum keduk kelak arat atum aphan abang ke bersit pen tong kechok puma. Ilitum ta monit bonit atum ta keduk det kelak det putame. Alanglitum son thakthak kecho kejun nelitum ta son thakthak thangba nelitum ta jontu kali, janwar kali. Ahok hak ladak Jilangso ke wildlife ahavar ladak ke marat alongri pu jongsi kipuvek pulote alanglitum abang ta klemkledet nang. Alanglitum klemkledet pen pulote nelitum keduk kelak arat atum ta nelitum ta pulote klemkledetji. Sitame aphrangsi alanglitum abugri abagan, arobor bagan, lahai si phridet tha, la-ansi nelitum ta dak Jilangso arat do hamphang do-an tame nelitum dak pen oji. Sitame nelitum alanglitum ahava abagan jongsi chiphri phre pulote, kai thomkep tame nelitum ladak batai thomkep batai pharo eviction vang tame nelitum ke thurthe, lapen dak pen o-e. Ako kedam nangji pulote aphrangsi alanglitum abugri abagan haladak chethakledet tha, non ma JCB hum pharo pharo ponra laso abugri arobor lahai thakle-et tha, anle alanglitum lale klemnon, la-anlo pulote nelitum ta thurji. Non ladak nelitum kove erong rong ni nelitum cho-elo. Chongda chotulo pen tangka sekai si hini chopangrum pen kove arong nelitum chonamlo, chonam choret pen nelitum cho-elo. Mo theni bak choloi mene osomar mo eso eso atum aphan eson bak avarsai doji mene pu kecho-e chosom akove rong anta pilaplo panlaplo, kipi kepan chot kalai, la forest department atum ta lapu-an ketang nak kechiplang thu. Akove arong aphan kitur ingjar sese sese. Lason anta keklem lake ilitum Karbi akhei aphan kecheneklo bo. Non langtha hala Singhason, Singhason ke haladak ke ki-irlo ke haladak ke ki-irdam abang ke Tiger Reserve pulo. La haladak ke ha ko-anlo ningkan kresirkep ra sari kuri ne laso aphrang pensi haladak ke Tiger Reserve pulo. Ante Manipur ham Myanmar pen kevang a-Kuki atum haladak ke kesomphro ke amek chichardunde ma la council kechari kethe keding atum. Hadak pini arni eviction damlo ma? Bang hanso akhiti kechoklem ahapre pharo pharo. Non haladak Kuki akhei atum keplang ahem abuilding hem chardon kechikim. Non dak nelitum ke sarnung kechidi aphan phelang anta cholongdun thekthe. Kopine atubong arvo pensi sarnung chidip, pine aplastic pirpal chonam pensi sarnung chidip, laso ahem baret barat si alanglitum abang ke a-JCB, a-machine pen anujok kerot, arpong kerot, a-JCB kepatong, lason nangkephri ke lake kechokche thektik aron lapen rat chari asong la council kedo atum abang lak abang ke kechokche kelele dam thektiklo. Ante hala Phelangpi along ningkan isi soselo, chuneng kedamtang Thangthang achiklo tarik 20, kopiloma Matipung la Arboretum Habe Langkung laso kopilo auditorium hall along tarik 20 arni kadokave ilitum Karbi Anglong arat chepangrumpet pen haladak mei dolo. Laso amei arni ke CM Tuliram Ronghang kechechak ke penap ke tarik 21 lo, tarik 21 pen ke eviction a-notice nelitum ketar dampo, hem rit kephripo pu ningjedet rat angno chechakdet pen pini arni ante Phelangpi abihar